100 taka rang bai no manwi mano norok i20 malkhung. Au, o kok norok kubui no khna kha. Goria terno ruksawi Tokthu Bazar Committee tubui phaikha norokni bagwi 100 taka rang bai i20 malkhung. Abo simiya, taibo tongo Tata Tiago, CNG auto, TomTom malkhung, tai tongo Pulsar bike, Honda scooty no khobwi. Abo hai 25 ta prize. O Goria Ter gift card lottery no muthungjaknai bwskangni 22 April 2000 salmari o. Haikhe, tai tamono naisingwi tong, tabukno kwrwngdi screen o rwjak number bai, tei o gift card no paina hardi buini slai swkang. Puilano phai manjak phainai joto media rokno ang hambai ma rwnai, hambai rwo. Chwng tini omo hai khe press meet khainani thangmani karon hwnkhe, chwng chini Purbo Noabadi Tokthu Hati, o jagao chwng kaisa kunu bosor phano khaijakya. Omo hai khe chwng tini kaisa muchungmani bisingtwi khaiwi chwng kaisa gift coupon khaina thang tongo. Aboni bagwi chwng tini joto oro joto media rokno ringwi chwng tini chwng chini media ni madhyome chini o gift card hai khe ba lottery obono chwng media ni torof theke chwng sara Tripura o no pusuna bagwi chwng norokno ma ringjakha. Hwnkhe chini hwnkhe first prize o tongnai i20, second prize o tongnai Tata Tiago, third prize o tongnai CNG auto, fourth prize o tongnai electric auto, fifth prize o tongnai Pulsar bike, sixth prize o tongnai scooty, seventh prize o tongnai iPhone, eight prize o tongnai iPad, nine prize o tongnai LCD, 10 prize o tongnai fridge. Aboni pore tai onano tongo, 11 o tongo washing machine, 12 o tongo cooler, 13 o tongo ceiling fan, 14 o tongo table fan, 15 o tongo gas stove, 16 o tongo refrigerator, sorry, pressure cooker, 17 to 25 a bisingo tongnai 40 kg khaiwi mairum bag khorcha khorcha khe mannai. Abo wngkha chini prize list. Hwnkhe abono chwng tini norokni madhyome obo sara Tripura o pusuna bagwi omo hai khe chwng press meet ma khaikha. Bo dino khela chengnanai? Khela hwnkhe chwng phainai Goria April da kaiha? April ni 22 tarik, 21 Goria, April ni 22 tarik o hwnkhe chini o khela wngnai ta. Norok o ticket ni rangmari bwswk? Chini o ticket ni rangmari hwnkhe matro 100 taka baino, mane bhagyo porikha nai manai ta, abo to just. Gari ni registration ki je mannai rok khaijaknai na norok no khainai abono? Abo chwng registration je nangnai bini kunu phano nangya. Nangya. Chwng jotono free registration plus nini bini wngkha jotono chwng gari okay khai ri rohornai. Mane bini nang thangmani bo twrang. Bo nangkhai twlang thang mankha. Je tabuk bahai khe norok o je ticket obono bahai khe bili khainai norok kuno online source rok obono work. Chini online o ticket tanwi mannai. Chini online ni wngkha number rijak tongo ticket o no. Bas offline bo wngkha pai mannai. Chini counter tongnai oro Tokthu Bazar hati o kaisa counter tongnai khulukjak, aro phai pai mannai. District wise kuno bo hai distributor rok hai abo uansukjak tong? Abo rok chwng uansukjak tongo. Chini district wise abo chini ticket abo khainani uansukjak tongo. Chwng madhyome khai jate sara Tripura o pusukna bagwi bong number jate media twi thang tongo abo chwng naikha. Norokno contact khainai khe tamo? Chwngno contact khaina hwnkhe chini contact number tongo, aro contact khai mannai. Bo jaga mwthangjaknai je, wngkha je date khainai, adino bo thaio mwthangjaknai. Chwng tini je jaga press meet khaio, o thaio mwthangjaknai. Chini o, obo hwnkhe Tokthu hati, hwnkhe ground tongnai Purbo Noabadi ground o khela wngnai. Tamno naharwi norok o tinini ticket coupon ba obo hai pal. Chwng obo songchamani hwnkhe kaisa mane area o kunu somoi phano obo hai chwng khailaiya ku. Obono prothom. Hwnkhe plus chwng teibo uansukjak tongo je chwng o khela no rwgwi chwng kaisa oro food festival khainani abo hai khe uansukjak. Tai chukya rokno chubanani abo hai khe chwng uansuklai o khela no songchakha ta. Tabuk de puila norok abo hai? Tabuk no puila abo. Tini press meet o sab sab manjak kha? Tini ni press meet o yang tongo chini president khelani, ang tongo secretary, yang tongo organizing, aborok jotono organizing borok tai bebak dol. Tai bazar ni sodosyo rok tai. Je dino norok obo lucky draw khainai, a dino bahai khe norok khela no mwthangnai hinwi uansukha? Chwng lucky draw a dino je khainai, chini pasta dud drum tongnai, o je drum, a dud drum o guti khiklainai, hwnkhe plus a je guti je kunu borok a dino to khela o to borok phainai, je kunu borok aro bini mokol khapungjak tongnai gamsa bai khe, hwnkhe a guti khosoi je nokhormani abono phunukjaknai ta. Total ticket bwswk rok bangno? Total ticket hwnkhe chini obo mane ek kom wngkha ta. 1 lakh. 1 lakh. Chini obo songkha tongnai 99,999 abo hai ta. Six prize scooty. Six prize. Six prize. Obo tongo i20. Obo hwnkhe first prize. Second prize o Tata Tiago. Obo second prize. Tata Tiago. Hwnkhe chini third prize auto CNG. Hwnkhe chini fourth prize obo hwnkhe tom tom ta. Tai tam tam phaina tongkho. Tai chini phaina tongkho Pulsar bike. Hwnkhe tai chini o je tai baki prize tongmani iPhone, LCD, fridge, aborok phaina tongkho ta. Aborok phaijak? Aborok to phaijak no hwnwi mano. Lukurokno tamo koboknai? Lukurokno ang abono kobokno muchungo je o 100 taka rang bai, 100 taka rang to chwng onek kisu khaino waste khai khio. Jate 100 taka rang bai nokni bhagyo porikha nai naidi. Aboni bagwi joto lukurokno ang koio je chini o Tokthu hatini je kaisa gift coupon norok tani naidi, mane collection khai naidi, nokni bhagyo porikha naidi, tai aswk kobogwino ang lukurokno chini o ticket no paina bagwi lukurokno ang kobo. Acha, jara je ticket paina muchungnai rok, rang mari kwbangni paikha, ba 10 ta paikha, 5 ta paikha, abo hai discount rok de tong norokni thani? Chini discount chwng obo ta phano uansukya kho, karon chini obo to price bo kaham no hwnwi mano. Chini price to norok madome no nukha, tam tam chini price tong. Ar jodi chino chwng abo ulo uansuknai, chwng tabuk jora khe uansukya kho. Je sell khai tong nongni je ticket no sell khaina hwnai rok, tamo khe kwrwngnai norok bai? Chini ticket sell khainani hwnkhe chini oro contact number tongo. A contact number o call khaikha hwnkhe no chwng bai kwrwng mano.